Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam cov txiv. Nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj ho muaj zoo lub sij hawm, kuv ho yuav los tham los piav txuas ntxiv. Nyob li ntu no los kuj yog ntu 17 kiag ntawm yawg Vam Tooj lawm thiab ntag. Kuv ho yuav los tham txuas ntxiv uas yog ntu 16 uas peb twb muab tham los tso tseg ntawd lawm. Es txawm tias nej ho nyob rau ces ntuj twg lawm los thov nqua hu thiab coj caw yaum nej txhua leej txhia tus, es ho los nrog kuv soj qab taug lw xws li thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus, es nej thiaj li yuav nkag siab txog hais tias nyob li ntu no kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Ua cas nyav mus muaj rau ib tag kis, thaum Lwm Tooj Xeeb thiab yawg Vam Tooj lawv tab tom noj tshais, lawv nyuam qhuav muab lawv lub qhov rooj tag qos zog kiag rau xwb ua cas tiam sis muaj kiag ib tug kwv tij khiav kiag nplaig neeg si tuaj pw pem hauv zos tuaj, khob kiag ntawm yawg Vam Tooj lawv lub qhov rooj, peb khob qhov rooj. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj li hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias yog leej twg tuaj kom sawv mus qhib qhov rooj seb nws ho yog leej twg. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj sawv zog mus qhib lub qhov rooj ua cas yog ib tug hluas hnav ib cev zam dub nciab. Thaum no nws thiaj li pe kiag ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej hais tias tij laug, thov koj thiab, tam sim no nyob rau peb lub zos muaj kev kub ntxhov, es thov koj mus pab kom sai li sai tau tam sim no. Yog hais tias koj tsis mus ces ntshe peb lub zos yuav tawg tag puas ntsoog suaj kaum kiag zaum no lawm lauj. Thaum no yawg Vam Tooj hnov kiag tus tub hluas ntawd tuaj hais li ntawd tag nrho kiag rau Lwm Tooj Xeeb. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj sawv kiag tom lub tsum mov los. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias yog ua li cas me tub, koj sim piav me ntsis qhia rau kuv kom kuv tau taub seb. Thaum no tus tub ntawd thiaj li tau hais kiag rau yawg Vam Tooj hais tias txiv hlob, thov koj thiab, tam sim no nyob rau nram peb lub zos tab tom raug kev kub ntxhov. Yog hais tias neb ob leeg tsis mus pab peb lub zos tam sim no ces ntshe peb lub zos yuav puas ntsoog tag nrho lawm. Kuv tau txais lus los ntawm peb tus txiv hlob hais tias kom tuaj caum kom tau neb mus, es mus pab kom tau peb lub zos tam sim no. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias koj nyob no tos kuv tib pliag ntshis, zaum no kuv tuaj wb mam li mus. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li rov qab khiav zog nkag kiag rau hauv tsev. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj mus thau zog tau Lwm Tooj Xeeb rab ntaj. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau Paj Iab hais tias kom Paj Iab nyob twj ywm nrog lawv tsev neeg nyob rau hauv no, es Lwm Tooj Xeeb mus pab lawv nyob rau puag nraum lub zos Moos Pa puag nraum ko tso. Mus li ob peb hnub Lwm Tooj Xeeb mam li rov qab los dua. Thaum no Paj Iab thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias mus yuav tsum xyuam xim tiag tiag, yuav tsum mus kom rov qab los txog vaj txog tsev dua. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau Paj Iab hais tias ua tsaug txog qhov koj tseem muaj lub siab txhawj txog kuv thiab. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li khiav kiag mus txog ntua rau nraum zoov. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias tsuag tsuag tsis tau lawm, yog wb tseem mus qeeb sab no thiab tsam nej lub zos haj yam raug kev kub ntxhov ntau sab no tuaj. Thaum no nkawd ob leeg thiaj sam zog rau saum tus nees. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau yawg Vam Tooj hais tias kom yawg Vam Tooj nyob es yawg Vam Tooj saib Paj Iab. Lwm Tooj Xeeb mus li ob peb hnub tso, muaj li cas Lwm Tooj Xeeb mam li rov qab los vaj los tsev dua. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li nplaim tus nees si tuaj mus kiag lawm lauj. Thaum nkawd tuaj dhau plaws pem yawg Vam Tooj lawv lub hauv zos no kiag rau ib nrab kiag xwb ces ua cas txawm pom ob kwv tij tab tom yuav ib co nyuj los coob coob los txog rau tom kev. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus tub ntawd hais tias kom nres zog rau pem toj pem no tso, rau qhov tseem muaj neeg cav nyuj los ces yog nkawd yuav mus tsam ib pliag cov nyuj no ceeb ces ho yuav khiav tas lawm lauj. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li sam zog rau pem qaum kev, ua cas cov nyuj txawm pom kiag nkawd ces cov nyuj txawm ceeb kiag tib plhaw lawm thiab lauj. Cov nyuj thiaj khiav vij voog rov qab tag nrho. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau tus hluas ntawd hais tias kav liam, wb twb ua rau lawv cov nyuj cov twm khiav tas li no lawm ces wb kav tsij mus, es wb mam li mus nrog ob tug txiv hlob tom ko tham, muaj dab tsi los peb mam li rov qab mus caum cov nyuj cov twm los dua. Thaum no nkawd ob leeg thiaj nplawm tus nees si los txog ntua rau tom no. Lwm Tooj Xeeb thiaj nqis zog saum tus txiv nees los. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau ob tug txiv hlob ntawd hais tias txiv hlob, ntshe wb tuaj li no es ntshe thiaj ua rau nej cov nyuj cov twm ntshai li no es nkawd thiaj li khiav rov qab vij voog li no tag nrho lawm. Tab mas muaj dab tsi los peb mam li sib pab mus caum kom tau rov qab los rau neb, es neb thiaj li cab mus. Thaum no ob tug txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias neb ob tug ntsej muag ntawm neb ntawm ko na, es twb yog ob tug neeg loj neeg laus tas li neb lawm, es tsis paub hais tias luag cov nyuj cov twm los, luag cov nyuj cov twm coob li coob qus li qus, tsam ib pliag ntes tsis tau rov qab los lawm ne. Thaum no ces yuav muab neb coj los ua nyuj ua twm rau wb cab mus kom txog vaj txog tsev ntag hos. Lis Tooj Xeeb thiaj li hais txuas ntxiv kiag rau ob tug txiv hlob ntawd hais tias, txiv hlob, nej txhob ua lub siab kub kub li ko, muaj dab tsi peb maj mam tham, muaj dab tsi peb maj mam hais. Es txawm tias neb cov nyuj cov twm khiav tas li no lawm los kuv mam li ua tib zoo mus nrog neb txhos kom tau neb cov nyuj cov twm rau neb dua. Thaum no ib tug txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lis Tooj Xeeb hais tias, txawm yuav tham ntau li cas, kav tsij mus txhos kom tau los tam sim no sai li sai tau. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, kom nkawd mus nrog txhos cov nyuj ntawd kom tas los tso, es muaj dab tsi los nkawd mam li rov qab mus dua. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj nqa zog tau Lis Tooj Xeeb rab ntaj tuav kiag ntawm tes, nqis loo ntawm txoj qab ke ntawd rau nram hav me ntsis. Ua cas muaj ib tug txiv nyuj dub tab tom ntsia ntsia tuaj rau pem no, qhov muag tuaj kub tshib rau Lis Tooj Xeeb ob plhaw pem ob plhaw nrad. Lis Tooj Xeeb saib zoj ua cas tus txiv nyuj dub ntawd nws ho yuav txawv ua luaj li, cas yuav qus tag npaum. Thaum no tus txiv nyuj dub ntawd thiaj li tshuab plig plig kiag rau Lis Tooj Xeeb. Lis Tooj Xeeb thiaj xav zoj hais tias ntshe tus txiv nyuj dub no yuav yog ib tug txiv nyuj dub nrau neeg heev pob. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj li rov qab mus zog nram hav ua cas tus txiv nyuj dub ntawd tseem tso pam thawj nram tuaj kiag ntag, vij voog nram tuaj. Thaum no Lis Tooj Xeeb saib zoj tsis tau lawm, Lis Tooj Xeeb thiaj li vau hlo kiag rau ntawd, tus txiv nyuj dub ntawd thiaj li khiav dhau plaws rau pem toj pem no. Ua cas ncaj qha pem no lawm. Thaum no Lis Tooj Xeeb saib zoj ntshe yuav tsis tau, ntshe yuav phoom lawv ob peb leeg kwv tij pem no ces ntshe yuav ua rau lawv puas tsuaj tam sim no. Lis Tooj Xeeb nyuam qhuav sawv zog tau kiag xwb ua cas tus txiv nyuj dub ntawd tus kub twb mus ntsia zog rau pem ib tug txiv hlob uas yog thaum nkawd cab tus nyuj los ntawd lawm ntag, ua nws ntsia nkaus ntawm lub hauv siab tshab plaws rau sab nraud. Thaum no tus txiv nyuj dub ntawd muab kiag tus txiv hlob ntawd fiav zws si rau ub rau no. Lawv ob leeg peb leeg ces qw zom zaws hais tias kom pab os, pab os, tsuag tsuag peb txiv hlob raug nyuj nrau lawm os. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj li saib zoj ua cas tsis tau lawm. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj khiav zoj mus txog ntua pem, ua cas tus txiv nyuj dub muab tus txiv hlob ntawd pus rau ub rau no, khiav vij voog rau ub rau no. Ib tug txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lis Tooj Xeeb hais tias tsuag tsuag koj pab kom tau, koj muaj txuj li cas kav tsij pab ntag. Thaum no Lis Tooj Xeeb saib zoj ntshe yuav tsis tau lawm tiag tiag, Lis Tooj Xeeb thiaj li thaub qab li ob peb ruam nram hav deb zog me ntsis, Lis Tooj Xeeb thiaj li ntaus kiag lub nrig khaub lig cua nrov fwj fwj tuaj ntag, ua nws tus nyuj dub ntawd poob thav rau nram hav me ntsis. Thaum no mus txog ntua ua cas tus txiv hlob ntawd twb tuag siav tu nrho lawm ntag, ua rau tus txiv nyuj dub ntawd txawm tuag tus kub txawm chob ntsoov ntawm tus txiv hlob ntawd lub hauv siab tshab plaws rau sab nraud, ob leeg tuag nrov poog rau ntawd lawm ntag. Tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lis Tooj Xeeb hais tias tim koj ntag puas yog, koj ntaus nrig khaub lig cua thiaj ua rau kuv tus txiv hlob no los yog kuv tus tij laug no thiaj tuag li no lawm, kuv yuav tsis zoo siab rau koj. Muaj dab tsi wb yuav tsum mus hais kom tag xwb ntag. Koj twb tshuav kuv nqi ntau tsis txawj tag, koj tseem ntaus nrig khaub lig cua ua rau kuv tus tij laug no los tseem tuag nrog tus txiv nyuj dub no lawm thiab. Nkawd ob leeg diam koj yuav khwv nyiaj li cas es koj thiaj yuav khwv los them tau. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias es koj twb thov kom kuv pab koj, es yog ua li cas tiag es kuv twb pab koj lawm es koj ho tseem yuav hais li ko rau kuv thiab. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li sawv tsees hais tias koj nyuag ntawm ko ua cas yuav cav ncauj ua luaj li ntag. Pab luag tej kom pab kom zoo xwb ua cas yuav ntaus nrig khaub lig cua li ko, ua rau kuv tus txiv nyuj dub no los tuag kiag rau ntawm no, ua rau kuv tus tij laug no los tseem tuag nrog tus txiv nyuj dub lawm thiab. Tus kub tseem chob tsawv ntawm kuv tus tij laug no lub hauv siab tshab plaws rau sab nraud. Yog ua li cas tiag ua cas koj tus neeg ntawm ko txhob txwm ua xwb ntag puas yog, kuv yuav tsis zoo siab rau koj li ntag nawb. Lis Tooj Xeeb thiaj li tau hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias kom los txog tom no, es kom nkawd ob leeg los sib pab es los muab tus txiv hlob no tshem kom tau ntawm tus nyuj uas yog thaum tus nyuj nrau rau ntawm tus txiv hlob lub hauv siab tam sim no. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj los nqa zog ntawm tus txiv nyuj dub lub taub hau. Tus kwv tij ntawd thiaj li los thau zog tau tus txiv hlob ntawd los txog tom no ua cas tus txiv nyuj dub ntawd nrau kiag ntawm lub hauv siab ua cas yuav ncaj ua luaj ua neeg tshab plaws rau sab nraud, tej lub qhov dub nciab ntshav ces ntws zom zaws rau ub rau no xwb ntag. Lis Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias thov txim ntau ntau qhov uas wb tuaj ua rau neb puas tsuaj tag zoo li no lawm thiab. Muaj dab tsi los peb mam li mus tham kom tas, txaus them li cas los wb mam li them rau koj, txaus ua li cas los peb mam li mus tham. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lis Tooj Xeeb hais tias txawm yuav tham li cas kav tsij ev kuv tus txiv hlob no mus kom txog vaj txog tsev. Muaj dab tsi peb mam li mus nrog txiv zos tham kom tas, neb ob leeg ntawm ko thiaj li yuav tau rov qab tam sim no. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj thau zog tus txiv hlob ntawd rab ntaj hauv hnab nrov sib kiag los thiab ntag, taw ntshis rau ntawm Lis Tooj Xeeb hauv ntej. Koj kav tsij ev kuv tus tij laug no mus kom txog nraum vaj nraum tsev tam sim no. Yog koj ev mus tsis tau txog nraum vaj nraum tsev, koj ev mus txog qhov twg kuv yuav muab koj lub caj dab ko txiav kom tu ntag. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, txhob ua koj lub siab kub kub ntawm ko, es tshem koj zog koj rab ntaj rau tom ntej, muaj dab tsi peb mam li maj mam tham. Yog tsis ntau li ko, peb mam li mus rau nram peb zos nraum ko, es peb mam li mus nrog kuv tus xib hwb tham nraum ko, txawm ua li cas peb mam li ua. Thaum no tus tub hluas uas yog thaum tus tuaj caum Lwm Tooj Xeeb kom mus pab lawv lub zos ntawd ces nws yog ib tug me nyuam tub hluas xwb ces nws nyob rau ib cag saib ces nws yeej tshee kawg nkaus li lawm ntag, hais tsis tau lus li lawm. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, kav tsij muab koj tus nees los es wb muab tus txiv hlob no cab zog rau saum tus txiv nees, wb mam li nplaim nees si mus kom txog rau puag nraum lawv lub zos, tso wb mam li rov qab tuaj mus pab nej lub zos kom sai li sai tau tam sim no. Thaum no nkawd thiaj li muab kiag tus txiv nees los tso ntawm txoj kev, nkawd ob leeg thiaj li muab kiag tus txiv hlob ntawd paws zog rau saum tus txiv nees, nkawd ob leeg thiaj li muab puag kiag. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, ua li koj mam li lawv qab los los yog koj yuav nrog peb mus kom txog puag nraum nej lub zos? Tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, txawm yuav mus li cas nyuj twm khiav puv vaj tas li no lawm, es yog kuv tseem mus lawm thiab, yog li neb yuav them kom tag nrho cov nyuj cov twm no los rau kuv los? Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, tsis ua li cas, peb yuav tsum mus kom txog vaj txog tsev tso, muaj dab tsi peb mus tham kom tag, nej cov nyuj cov twm no kuv mam li rov qab tuaj nrog nej txhos kom tau. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, yuav mus li cas los mus, yuav mus kom txog rau nraum nej lub zos nraum ko tso, peb mam li mus nrog nej tus txiv zos nraum ko tham kom tag, thiab kuv yuav mus nrog koj tus xib hwb tham kom tag hais tias neb ob tug ntsej muag ntawm neb ntawm ko txhob txwm tuaj ua li no, es kuv tus tij laug thiaj li tuag rau yav kev yam ncua li no, kuv yuav tsis zoo siab ib qho li ntag. Nkawd ob leeg thiaj li muab kiag tus txiv hlob no thauj kiag los. Thaum los txog ntua rau hauv Yawg Vam Tooj lawv lub zos kiag hauv no, lawv thiaj li ncaj qha mus txog ntua nram Yawg Vam Tooj lawv lub tsev. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau Yawg Vam Tooj tias, xib hwb, thov koj thiab vim yog tau kev tiv tes tiv taw lawm, wb nyuam qhuav mus txog rau nraum kev nraum ko xwb, ua cas ob tug txiv hlob no cab ib pab nyuj los txog nraum ko. Wb nyuam qhuav sam zog tus txiv nees rau pem qaum kev, ua cas cov nyuj pom tag nrho, cov nyuj thiaj ceeb ib plhaw, cov nyuj thiaj li thaub qab khiav vij vwg tag nrho lawm ntag. Ua rau tus txiv nyuj dub thiaj los muab tus txiv hlob no nrau ua nws tuag kiag li no lawm ntag. Es thov koj thiab os xib hwb, tej zaum yog kuv tsis tau paub txog, kuv thiaj li ua li no lawm. Thaum no Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob uas yog ntawd hais tias, yog ua li cas tiag es kom piav hauv paus kom nto hauv ntsis. Es Vam Tooj thiaj li nkag siab txog, txaus them li cas los Yawg Vam Tooj twb yog Lwm Tooj Xeeb tus xib hwb lawm, Yawg Vam Tooj mam li ua tus nres kom tag nrho. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Yawg Vam Tooj hais tias, qhov zoo tiag ces neb kav tsij tso kom tau kuv tus tij laug no sawv rov qab los, mas peb thiaj li yuav paub tham mus. Nraum kev nraum ko los kuv cov nyuj cov twm khiav tag nrho, voog rau ub rau no tag nrho lawm, tsis paub hais tias xyov yuav ua cas thiaj li yuav mus ntes tau rov qab los. Cov nyuj cov twm no los yog cov nyuj cov twm qus kawg nkaus li thiab ntag. Wb nyuam qhuav mus yuav nyuj yuav twm nyob rau puag nraum lub zos Moos Pa puag nraum ko los txog rau nraum kev nraum ko xwb ces ob tug hluas no txawm caij tus txiv nees tuaj thiaj li ua rau cov nyuj cov twm ntshai tag nrho, khiav vij vwg li no tag nrho lawm ntag. Qhov tiag ces cov nyuj cov twm ntawd twb tsis yog ib co nyuj cov twm tiag, nws yog ib co neeg xwb. Tab mas ob tug no ces yog ob tug txiv dab uas yog nkawd muab yees siv kom txhua leej txhua tus ntsia txhob pom. Cov nyuj cov twm no ces yog ib co neeg xwb ntag. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag txuas ntxiv kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, yog li neb cov nyuj cov twm ho zoo li cas? Thaum no hais tias kom coj Yawg Vam Tooj mus saib seb cov nyuj cov twm ho yuav coob npaum li twg. Tom qab thaum Yawg Vam Tooj saib pom tas lawm, Yawg Vam Tooj mam li them kom tag nrho cov nyuj cov twm rau nkawd. Yawg Vam Tooj mam li them nqi taub hau rau nws tus tij laug tam sim no. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li ntshai zoj, tus txiv hlob ntawd thiaj li hais tias, yuav mus li cas, kav tsij pab kom tau sai li sai tau tam sim no, yog pab tsis tau ces kuv yuav muab koj tus tub txuj ntawm no lub caj dab txiav tam sim no sai li sai tau tam sim no ntag. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, txhob ua koj lub siab kub li ko, muaj dab tsi los peb mam li maj mam tham. Hauv no los muaj txiv zej txiv zos tib si thiab, yog hais tias koj tsis zoo siab qhov twg los peb mam li tham. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais tias, yog li wb mus saib kom pom cov nyuj cov twm tag nrho. Tom qab thaum pom cov nyuj cov twm tas lawm, koj yuav them nyiaj rau kuv puas yog? Thaum no Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau hais tias, ua li coj kuv mus saib kom tag, muaj dab tsi peb mam li tham. Nkawd ob leeg thiaj li taug kev maj nroos tuaj mus txog ntua rau nraum cov nyuj, ua cas cov nyuj kuj tseem nyob nplawg ntia rau ub rau no. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau Yawg Vam Tooj hais tias, tag nrho kuv cov nyuj cov twm ces nyob pawg lug li ub li no tag nrho ntag. Yawg Vam Tooj saib zoj ces cov nyuj cov twm ntawd ces yog ib co neeg uas yog thaum ntawd ob tug txiv dab ntawd muab khi ces nyob rau ub rau no, poj niam me nyuam ces quaj zom zaws li ub li no xwb ntag. Tus loj tus me los yeej quaj zom zaws rau ub rau no, thov kiag pab ntawm yawg Vam Tooj nkaus nkaus xwb, nqov me mlog rau ub rau no. Vim yog ob tug txiv dab ntawd muab yees siab ces nkawd hais tsis tau lus lawm, lawv tsuas yog ua cas tej nyuj tej twm ces nqov me mlog li ub li no lawm xwb ntag. Tus twg los tus thov yawg Vam Tooj hais tias, Txiv hlob, thov koj pab peb thiab, ob tug txiv dab no muab peb yees siv los ua nyuj tas li no lawm, peb yuav rov qab mus vaj mus tsev tsis tau lawm es thov koj pab kom tau peb thiab tam sim no. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Yog ua li cas tiag neb ob tug ntsej muag ntawm neb ntawm ko muaj nyuj muaj twm cas neb tsis mus cov nyuj cov twm es neb yuav muab cov neeg no coj los ua pawg lug li no, yam tsis tau ntseeg ib qho li ntag. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais tias, Txawm yuav yog neeg li cas koj saib kom zoo mas, ntawm no yog ib co nyuj cov twm xwb ne. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Koj ntsia zoo zoo tso, koj mam li hais li ko. Ua cas neb ob tug ntsej muag ntawm neb ntawm ko, kuv twb paub zoo hais tias neb muaj txuj ci tes taw zoo, ua cas yuav tsis coj mus khwv kom tau, es tseem yuav los muab tej niag neeg pej xeem no coj los yees siv ua nyuj ua twm, yuav coj mus muag noj muag haus li no thiab. Koj puas paub hais tias lawv ua neeg nyob lawv los yeej ntshaw txoj kev zoo thiab, lawv yeej tsis ntshaw kom mus ua nyuj ua twm li no. Tus ua nyuj ua twm los lawv yeej xav ua nyuj ua twm xwb thiab, lawv yeej tsis xav los ua tib neeg. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj muab kiag tus txiv hlob ntawd thawb zog rau nram hav me ntsis. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau hais tias, Koj kav tsij muab cov khawv koob los txheev kom tag nrho los ua kom tau cov neeg no rov qab los zoo li qub kom sai li sai tau. Yog hais tias koj ua tsis tau lawm, thaum no kuv yuav muab koj lub caj dab ntawm ko txiav kom sai li sai tau tam sim no ntag. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj thau zog tus txiv hlob ntawd rab ntaj hauv hnab nrov sib kiag los thiab ntag. Tus txiv hlob ntawd thiaj li hais kiag rau yawg Vam Tooj hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, koj muaj txuj zoo kawg yom, koj muaj peev xwm ntsia tau pom hais tias cov neeg no nws yog neeg tiag, nws yuav tsis yog ib co nyuj cov twm tiag. Koj ntse kawg yom, koj muaj txuj zoo npaum cas kav tsij siv los ntag, koj yuav tuag sai sai tau tam sim no. Hnub no ces koj siav ntev nyob tsis dhau 30 nas this saum toj saum no, ces koj lub caj dab ntawm koj yuav tu rau ntawm thaj chaw no sai li sai tau. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li ntaus ntaj nrov fij fwj nram tuaj ntag, ua rau yawg Vam Tooj ces mam rau ub rau no, yawg Vam Tooj twb mam tsis tha tag nrho li ntag. Tus txiv hlob ntawd tua ntaj nrov fij fwj rau ub rau no, kiag nrig khaub lig cua tuaj. Thaum no yawg Vam Tooj saib zoj tsis tau lawm, tsuag tsuag yog tsis pab yus tus kheej tag nrho ces yuav raug tus ntsej muag no muab tua kom tuag ntag. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj txheev kiag nrig khaub lig cua tom no tuaj sib tswm thiab ntag, nrov phooj ua nws ntawm nkawd hauv ntej, ua nws nkawd ob leeg thaub qab li ob leeg ob peb ruam nram hav, ua nws tus txiv hlob ntawd ntuav kiag ib khawv ntshav tam sim ntawd ntag. Yawg Vam Tooj nws thiaj sawv tsees los tau. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj li nqus zog ntawm lub nrig lub xeeb tom no tswm tuaj mus nrov phooj ntawm tus txiv hlob ntawd hauv siab ua nws txij loo li ob dag deb tom ntej. Nws thiaj li rov qab sawv tsees los txhos caug kiag ntuav kiag ib khawv ntshav ntsia ntsoov kiag rau yawg Vam Tooj hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, koj muaj txuj zoo kawg yom, koj muaj peev xwm tua kuv tuag rau ntawm thaj chaw no los kuv yeej yuav los pauj kom tau kuam zuj ntsuab rau koj xwb ntag. Thaum no, thaum tus txiv hlob ntawd hais lus ntawd tag nrho ua rau tus txiv hlob ntawd thiaj li vau nrov poog rau ntawm thaj chaw ntawd ua nws nplooj qhuav swb zog rau ob cag tag nrho ntag, ua nws paj av nco tag nrho xwb ntag. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj mus txog nram cov nyuj, yawg Vam Tooj thiaj mus txheev kiag peb txoj khawv koob npuaj kiag ntawm tus hauv nyuj hauv ntej ua nws rov qab yees siv los kiag ua ib tug neeg. Thaum yawg Vam Tooj txheev khawv koob tag nrho npuaj kiag ntawm ib tug nyuj hauv ntej rov qab ua kiag ib tug neeg. Thaum yawg Vam Tooj txheev khawv koob txhua leej txhua tus tag nrho rau cov nyuj ntawd thiaj li rov qab los yog neeg tag nrho. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj hais rau lawv txhua leej txhua tus hais tias kom lawv txhob ntshai lawm. Hnub no yawg Vam Tooj twb muab ob tug ntsej muag txiv dab no tua tuag tag lawm ces kom lawv txhob ntshai, yog lawv yuav mus vaj mus tsev los kom mus vaj mus tsev dua, muaj dab tsi yawg Vam Tooj mam li tuaj puag nraum lawv lub zos mus pa puag nraum ko es lawv mam li tham. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj li rov qab mam nroos los txog ntua rau nraum yawg Vam Tooj lawv lub zos. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj li hais rau tus hluas ntawd hais tias, Kuv twb pab tau nej cov neeg los lawm, twb yog vim koj tuaj caum wb, wb tsis mus raws li qhov koj hais. Kuv tso kuv tus tub txuj nrog koj pais xwb, kuv tus tub txuj los nws tsis tau paub siab paub qis, nws khawv koob los kawm tsis tau txhij tsis tau txhua, thiaj tsis tau paub koj cov tib neeg uas yog niam txiv laj pej xeem. Thaum no tus tub ntawd thiaj li hais kiag rau yawg Vam Tooj tias, Puas yog li koj hais os txiv hlob? Tsuag tsuag coj kuv mus saib tam sim no, kuv siab loj me ntsis, tsam ib pliag yog kuv niam kuv txiv lawm. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj li hais tias kom kav tsij mus, tsam ib pliag lawv ho taug kev mus deb lawm thiab ces nws ho yuav mus tsis txog. Thaum no tus tub hluas thiaj li nce zog saum tus txiv nees, tus tub hluas thiaj nplaim nees sis mus lawm ntag. Thaum tus tub hluas ntawd los caum kiag tau pab neeg ua cas yog nws cov tib neeg uas yog nyob rau hauv lawv lub zos, uas yog niam hlob txiv ntxawm nrog rau niam txiv pej xeem nyob rau hauv zos tag nrho. Thaum no tus tub nws thiaj los hais kiag rau lawv hais tias yog ua li cas tiag es nej ho zoo li no. Thaum no cov neeg ntawd thiaj li hais rau kiag tus tub ntawd hais tias, me tub, yog koj sav ua cas koj ho nyob ntawm qhov no? Thaum no tus me tub ntawd thiaj li hais kiag rau niam txiv laj pej xeem hais tias, twb yog kuv tuaj caum ob tug txiv hlob nyob rau hauv lub zos hauv no uas yog Lis Tooj Xeeb thiab yawg Vam Tooj nkawd tuaj pab peb lub zos. Xav tsis txog hais tias ob tug ntsej muag uas yog muab nej coj los ntawd txawm yog ob tug txiv dab uas thaum tuaj tua peb lub zos ntawd ntag. Xav tsis txog li ntawd, wb tuaj txog nram ko, wb thiaj li txawm los nres ntev ntau nram ko, thiaj li ua rau nej sawv daws tau kev kub ntxhov zoo li ub li no lawm ntag. Thaum no lawv txhua leej txhua tus thiaj li hais rau tus tub ntawd hais tias, yog li es koj ho paub zoo thiab no los? Tus tub ntawd thiaj li hais kiag rau niam txiv laj pej xeem hais tias, kuv tsis paub zoo thiab, tab mas yog peb txiv hlob nyob rau hauv zos, nws tau hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj caum yawg Vam Tooj thiab Lis Tooj Xeeb nkawd tuaj pab, mas nkawd thiaj li muaj txuj, nkawd thiaj li yuav tuaj pab tau hauv peb lub zos. Kuv thiaj li tuaj caum nkawd nyob rau hauv lawv lub zos hauv no, ces los txog nram ke nram ko ces thiaj li muaj tej teeb meem tshwm sim zoo li no, thiaj li yuav pab tsis tau. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiaj li hais rau cov niam hlob txiv ntxawm nrog rau niam txiv laj pej xeem txhua leej txhua tus hais tias kom lawv rov qab mus vaj mus tsev, es muaj dab tsi tso tus tub ntawd mam li mus hais rau Lis Tooj Xeeb thiab yawg Vam Tooj nkawd, nkawd mam li tuaj rau hauv lawv lub zos, muaj dab tsi los lawv tus txiv hlob mam li tham rau lawv txhua leej txhua tus ntag. Thaum no niam txiv laj pej xeem nrog rau me tub me nyuam lawv thiaj li los mus tsev los zaws. Nws thiaj li rov qab tau npleem tus neeg ntsis los rau hauv yawg Vam Tooj lawv lub zos. Thaum no nws thiaj li hais kiag rau yawg Vam Tooj thiab Lis Tooj Xeeb nkawd hais tias, neb yuav tsum nrog kuv rov qab mus rau hauv peb lub zos Moos Pas, es peb mus nrog peb txiv hlob nyob rau hauv lub zos Moos Pas hauv tham, muaj dab tsi neb mam li rov qab vaj los tsev dua. Thaum no Lis Tooj Xeeb thiab yawg Vam Tooj nkawd thiaj li hais kiag rau tus tub ntawd hais tias, tsis ua li cas, wb los tseem tshuav hauj lwm hauv vaj hauv tsev no ntau thiab ces koj mus koj xwb, muaj dab tsi los wb mam li, muaj qhov twg tseem hnyav siab los neb mam li ntaus xov tuaj ces wb mam li tuaj rau hauv nej lub zos Moos Pas hauv ko. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais rau yawg Vam Tooj thiab Lis Tooj Xeeb nkawd hais tias, ua tsaug uas yog neb tseem tuaj pab pab es thiaj li pab tau niam hlob txiv ntxawm nrog rau pej xeem txhua leej txhua tus uas lawv rov qab los yog neeg tag nrho, lawv thiaj li rov qab mus txog vaj txog tsev. Thaum no tus tub hluas thiaj li npleem neeg ntsis rov qab los mus lawm ntag. Thaum lawv los txog ntua rau hauv lawv lub zos Moos Pas hauv no, tus tub hluas ntawd thiaj li ncaj qha mus rau nram tus txiv hlob uas yog Vaj Lis Pov ntag. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li mus hais kiag rau Vaj Lis Pov hais tias, txiv hlob, thov khawm koj, vim yog kuv tau mus ntsib ob tug neeg koj hais nyob rau puag nraum lub zos puag nraum ko lawm ntag. Kuv twb mus thov lawv kev pab es lawv thiaj tuaj pab tau niam txiv laj pej xeem txhua leej txhia tus los rov qab los yog neeg tag nrho. Thaum no tus txiv hlob uas yog Vaj Lis Pov ntawd thiaj li tau hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, ua tsaug qhov koj tseem mus pab tau peb cov neeg rov qab los zoo li qub tag nrho li thiab. Kuv twb xav hais tias ntshe ob tug ntsej muag txiv dab ntawd tuaj muab peb cov neeg no coj mus ces ntshe yuav tsis zoo li qub los dua lawm ntag. Ua tsaug rau koj uas yog koj tseem muaj lub siab tseem los pab peb cov neeg nyob rau hauv peb lub zos no rov qab los zoo li qub li dua. Thaum no Vaj Lis Pov thiaj li tau hais kiag rau tus tub ntawd hais tias, koj yuav tsum tau rov qab mus caum kom tau ob tug nyob rau puag nraum lawv lub zos nraum ko uas yog Lis Tooj Xeeb thiab yawg Vam Tooj nkawd tuaj, peb yuav muaj lus nrog nkawd tham sai li sai tau, peb yuav muaj lus ua tsaug rau nkawd, vim yog muaj nkawd peb cov neeg niam txiv laj pej xeem thiaj li rov qab los zoo li qub li no dua. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau hais kiag rau Vaj Lis Pov hais tias, tej zaum nkawd ob leeg nraud yuav tsis tuaj vim yog nkawd twb tau hais rau kuv hais tias muaj dab tsi hnyav siab los mam li rov qab ntaus ntaub ntaus xov mus rau nkawd ces nkawd mam li qhia txhua tsav txhua yam rau peb xwb ces tej zaum nkawd muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces nkawd yuav tsis tuaj. Thaum no Vaj Lis Pov thiaj li tau hais kiag rau tus tub ntawd hais tias, ua li ko nws yuav tsis yog kev cai lawm vim peb yog ib co neeg loj ib co neeg laus lawm thiab peb ua dab tsi los peb yuav tsum tau ua kom yog kev yog cai, mas nws thiaj li yuav tsis yuam kev. Lwm zaus peb tau kev ti tes ti taw, peb mus hais txog lawv los lawv thiaj li yuav tuaj pab peb lub zos. Yog peb tsis ua li no, lwm zaus yog muaj zoo xwb, yog tias yuav muaj phem zoo li zaum no, ces peb mus thov txog lawv, ces lawv yuav hais rau peb hais tias vim yog yav tag dhau los lawv twb kheev tuaj pab peb dua lawm, peb saib lawv tsis raug qhov muag, lawv pab peb tas ces pab dawb li huv xwb ces lwm zaus lawv yuav tsis tuaj pab peb lawm. Yog ua li no mas nws tsis yog thiab nws yuav tsis zoo ntsia lawm. Thaum no Vaj Lis Pov thiaj li tau hais kiag rau tus tub ntawd hais tias, kom koj kav tsij mus kom sai li sai tau nyob rau li hmo no, es tag kis yav sawv ntxov ntawd koj yuav tsum coj kom tau yawg Vam Tooj thiab Lis Tooj Xeeb nkawd tuaj nyob rau hauv peb lub zos hauv no, Peb yuav muaj lus ua tsaug, peb yuav ua ib rooj mov rau nkawd noj es ua nkawd tsaug ntau ntau, uas yog nkawd tseem tuaj pab peb cov niam txiv laj pej xeem nyob rau hauv peb lub zos no rov qab los zoo li qub dua xwb ntag. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau hais kiag rau Vaj Lis Pov hais tias, ua li txiv hlob, yog koj ho pom zoo li ko los kuv ho mam li mus coj kom tau nkawd ob leeg tuaj ntag. Hmo ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li nplaim neeg si rov qab los mus ntag. Thaum tus tub hluas ntawd tuaj txog ib nrab ke xwb ua cas muaj ib pab tub sab tuaj nyob rau tom kev, ib leeg hnav ib cev zam dub nciab nciab, ib leeg nqa ib rab ntaj ntawm tes ntag. Lawv ib leeg taws ib ce tsau nyob tom kev tos. Thaum tus tub hluas ntawd tuaj txog ntua ntawm cov tub sab ntawd, cov tub sab ntawd muaj kwv yees tau li ntawm tsib leej. Thaum no lawv puav kev tag nrho. Tus tub hluas ntawd thiaj li los nres zog tus txiv nees hais tias, thov nej thiab cov txiv hlob es nej zam kev zog los kuv yuav mus rau lawv lub zos nraum ko. Thaum no cov tub sab ntawd thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, koj txawm yuav mus li cas, hmo no yog koj tsis tau kev tso cai los ntawm peb pab no txhua leej txhia tus ces koj yeej yuav mus tsis dhau ntawm qhov no li. Yog koj muaj txuj koj siv txuj los daws kom tau, yog koj muaj ci koj siv ci los txov kom tau peb cov sia ntawm no, koj thiaj li yuav mus tau. Thaum no cov tub sab ntawd thiaj thau zog lawv cov ntaj nyob rau hauv hnab no los sib sib xwb ntag. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais rau lawv hais tias, thov nej thiab cov tij laug, nej txhob ua li no rau kuv, kuv tseem yog ib tug me nyuam yaus, kuv tsuas yog tuaj mus raws kev txib los ntawm lawv xwb ntag. Thaum no cov tub sab ntawd thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, ob tug ntsej muag yog tua peb ob tug txiv hlob ntawm no tuag nws ho yog leej twg? Qhov kom koj dim ces koj yuav coj kom tau peb mus cov no mus ntsib ob tug uas yog thaum tuaj tua peb ob tug txiv hlob uas yog cab cov nyuj cov twm los txog ntawm no. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais kiag rau lawv tsib leeg tub sab ntawd hais tias, yog li kuv yuav coj tau nej mus, nej yuav tso kuv txoj sia pov. Thaum no lawv tsib leeg ntawd thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, tau kawg, yog koj coj peb mus txog rau lawv lub zos nraum ko, koj mus qhia kom tau hais tias ob tug tua peb ob tug txiv hlob no nws ho yog leej twg, thaum ntawd wb mam li tso koj khiav, koj thiaj li yuav muaj txoj sia nyob mus txuas ntxiv. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li zam zog rau pem hauv ntej, tus tub hluas ntawd thiaj li nplaim neeg si pais. Thaum no cov tub sab ntawd thiaj li khiav caum tus txiv nees nrog rau tus tub hluas ntawd ntag. Thaum lawv tuaj txog ntua rau hauv lub zos uas yog yawg Vam Tooj lawv lub zos hauv no, nws kuj yog tab tom 8 moo rau 9 moo ntawd ntag. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais kiag rau tsib leeg tub sab ntawd hais tias, yawg Vam Tooj thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd lub tsev uas yog lub no ntag, uas yog ob tug tua ob tug txiv hlob ntag. Thaum no lawv tsib leeg tub sab ntawd thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, koj yuav tsum tau mus hu kom tau tuaj tam sim no. Yog koj tsis mus hu tuaj, koj lub caj dab ntawm ko peb yuav muab txiav kom sai li sai tau tam sim no ntag. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li mus khob kiag qhov rooj, peb khob qhov rooj, thiaj hu kiag Lwm Tooj Xeeb lub npe. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj tawm plaws tuaj ua cas ib leeg hnav ib cev zam dub nciab nciab, ib leeg nqa ib rab ntaj ntawm tes ntag. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau tus tub hluas ntawd hais tias, yog tau kev kub ntxhov li cas ua cas ho yuav muaj neeg coob tag npaum no, ib leeg nqa ib rab ntaj tuaj txog ntawm kuv tsev ntawm no. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, tij laug, tsis tau lawm, vim yog tshuav cov ntsej muag no lawv yuav tuaj puaj kaus zuaj ntsuab kom tau. Lawv thiaj li hais rau kuv hais tias, lawv xav paub seb ob tug ntsej muag uas yog muab lawv ob tug txiv hlob uas yog lawv ob tug thawj coj los tua tuag ntag. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tsib tug tub sab ntawd hais tias, tus tua nej tus txiv hlob ntawm ko nws yog kuv ntag. Kuv yog tus txov nej tus txiv hlob txoj sia ntawm ko. Yog nej tsis txaus siab qhov twg los tawm tsam nrog kuv los yeej tau kawg, muab kuv lub caj dab no txiav coj mus teem txim rau nej tus txiv hlob ko los yeej tau. Thaum no tsib leeg tub sab ntawd thiaj luag ib leeg ib tsaug nrov nrov hais tias, o, koj tus ntsej muag ko tawv kawg yom, koj xav mas muaj peev xwm hais tau li ko rau peb ntag. Thaum no ib tug tub sab ntawd thiaj li hais tias, yog koj tawv mus ko, koj sim muab koj lub caj dab ntawm ko coj los rau kuv txiav kom tau seb. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus tub sab ntawd hais tias, yog koj muaj peev xwm mus ko, koj kuj los txiav kom tau kawg tam sim no ntawm kuv caj dab ntawm no ntag. Thaum yawg Vam Tooj hnov kawg lawv ob peb leeg sib nthe nraum zoov, yawg Vam Tooj saib zoj tsis tau lawm ntag. Thaum no yawg Vam Tooj thiaj li tawm plaws tuaj txog ntua nraum zoov nraum no. Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, yog muaj dab tsi tiag ua cas ib leeg nqa ib rab ntaj rau ntawm tes ntawm no ntag. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau yawg Vam Tooj tias, xib hwb, vim yog tsib tug tub sab no lawv yuav tuaj puaj kaus zuaj ntsuab kom tau ntag. Lawv tau hais tias wb tau muab lawv ob tug txiv hlob tua tuag lawm, hnub no lawv thiaj li yuav tuaj puaj kaus zuaj ntsuab kom tau. Thaum no yawg Vam Tooj hnov kiag Lwm Tooj Xeeb hais li ntawd tag nrho, yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau tsib tug tub sab ntawd hais tias, yog nej xav tuaj puaj kaus zuaj ntsuab kom tau, nej ob tug txiv hlob ntawm ko nej twb saib zoo lawm los hais tias yog nkawd ua dab tsi txhaum thiab nkawd ua dab tsi tsis zoo, es kuv thiaj li tau muab nkawd txoj sia xov tuag rau peb lub zos ntawm no ntag. Vim yog nkawd ob tug ntsej muag txiv dab ntawm ko siab tsis ncaj plawv tsis ncees, lawv tau muab cov neeg nyob rau lub zos Moos Pas no ko coj los ua nyuj ua twm cab li ntawd. Hnub no kuv thiaj li tau muab lawv cov siav txov kom tu nyob rau hauv peb lub zos hauv no ntag. Yog nej tsis txaus siab qhov twg, siv ntaj siv riam los kuv mam li ua zeb ua tsua thaiv kom tau ntag. Thaum no lawv thiaj li thau zog lawv cov ntaj hauv hnab los nrov fij fwj ntag. Thaum no lawv thiaj li kauv pes yees tod los ntag. Thaum no Yaj Vam Tooj saib zoj tsis tau lawm, Yaj Vam Tooj thiaj ntaus kiag Yaj Vam Tooj lub nrig khuj li cua nrov phooj ua nws cov neeg ntawd vau hlo rov qab tag nrho, lawv thiaj li rov qab sawv tsees los ntua. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais kiag rau Yaj Vam Tooj hais tias kom ua siab ntev me ntsis, muaj dab tsi maj mam tham, tsis txhob ua lub siab kub li ntawd. Thaum no nkawd ob leeg nyuam qhuav sib tham tas kiag li ntawd xwb ntag, ua cas ib tug tub sab tod tam sim ntaus ntaj nrov fij fwj tod tuaj, hais ntaj ua nws rau ntawm tus tub uas yog thaum tuaj caum Yaj Vam Tooj nkawd lub caj dab ua nws tu nrho poob nrov pauj ntawd ntag. Thaum no Yaj Vam Tooj saib zoj ua cas tus tub sab ntawd yuav siab phem ua luaj, tiam sis muab tus tub hluas ntawd lub caj dab txiav tu ua nws tus tub hluas ntawd txoj sia tib si tu nrho nyob rau ntawm Yaj Vam Tooj lub tsev ntawd ntag. Thaum no Yaj Vam Tooj thiaj nqus zog ntawm lub nrig lub xeeb tom no tshwm tuaj mus nrov phooj ua nws tus tub sab ntawd txiaj loo li ob dag deb tom ntej, ua nws tuag kiag nrov poog rau tod lawm ntag, ua nws paj av ces ncho rau ub rau no xwb ntag. Thaum no tshuav kiag plaub tug tub sab lawm thiaj li hais kiag rau Yaj Vam Tooj thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd hais tias, nej ob tug ntsej muag ntawm neb ntawd ko muaj txuj zoo kawg yog, tiam sis muab peb ib tug tij laug no tua tuag thaj chaw no lawm thiab. Kuv yuav tsis zam txim rau neb li ntag. Thaum no ob leeg tub sab ntawd thiaj li thau zog nkawd ob rab ntaj, ntaus ntaj nrov fij fwj tom tuaj xwb ntag. Yawg Vam Tooj thiaj li nqus zog ntawm lub nrig lub xeeb tom no tshwm tuaj mus nrov phooj ua nws ob tug tub sab ntawd txiaj loo li ob dag deb nram hav ua nws tuag kiag lawm thiab ntag. Tam sim ntawd tshuav kiag ob tug tub sab lawm xwb ntag. Ob tug tub sab ntawd thiaj tau hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, neb ob tug ntsej muag ntawm neb ntawm ko muaj txuj zoo kawg yom, neb muaj peev xwm muab lawv tua tuag tag li no lawm ntag. Yog li kuv yuav tsis zoo siab nrog neb, muaj dab tsi peb yuav tham kom tag nyob rau hmo no ntag. Yog hais tias wb tsis tuag ces neb ob tug ntsej muag ko yuav tuag, ho yog wb tuag ces nej yuav dim xwb ntag. Thaum no nkawd thiaj li thau zog nkawd ob rab ntaj nrov fij fwj no tuaj xwb ntag. Muaj kiag ib tug nws thiaj li nqus zog lub nrig khuj li cua no tshwm tuaj mus thiab ntag. Nrov fij fwj tuaj xwb ntag, Yawg Vam Tooj thiaj rho zog Yawg Vam Tooj lub nrig khuj li cua no tshwm tuaj mus thiab ntag. Nrov phooj ua nws ob tug tub sab ntawd txiaj loo li ob dag deb tom ntej, ua nws Yawg Vam Tooj thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd txiaj loo li ob dag deb tom ntej xwb ntag. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li rov qab los sawv tsees los tau li qub dua ntag. Yawg Vam Tooj thiaj li nqus zog nws lub nrig khuj li cua tom no tshwm tuaj mus nrov phooj ua nws ob tug tub sab ntawd txiaj loo li ob dag deb nram hav ua nws tuag kiag lawm thiab ntag. Thaum no Yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm, twb muab cov ntsej muag tub sab no tua tag li no lawm ntag. Kom kav tsij mus nrhiav tus tub hluas ntawd koj seb mus saib nws seb nws ua li cas lawm, ua cas cov ntsej muag no siab yuav phem ua luaj tiam sis muab tus tub hluas ntawd koj tua tuag nyob rau ntawm thaj chaw no lawm thiab ntag. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg. Nyob li ntu no los kuv kuj ho muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb thiab. Es kuv vam thiab cia siab rau nej txhua leej txhia tus hais tias nyaj nej yuav tsis tso kuv pov tseg. Es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas nej tseem caum caum kuv txoj me dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg. Es nyob rau lub sij hawm kawg nkaus no ces nco ntsoov like thiab subscribe pub rau kuv tus hais es kuv thiaj li yuav muaj siab tham tuaj rau peb mloog tsis kev lom zem mus li ib me pliag.